ɛ ca kɔn jiɔŋni ɣä gua̱n ni kɔn ni jɛn ɛ loc kä kuny. Kä riɛk la biek ɛ bä kä la thuk. Thil mi ci thuk ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dee raar ɔ liak kɛ jɛn ɣöö ɛmɛ dan ɛmɛ cä lat i̱ cɛ bi thuk bi yi̱k thuk ɛ Kuɔth Nhial. Jɛn ɛ kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ɛ jɛn i̱ gua̱a̱th tiɛɛk ɛ gua̱a̱th kɛ tɛ̈th lɔaac kä tiɛɛk ɛ gua̱a̱th kɛ jɛn lɔaac. Dee kɔn guic pi̱c kɔn män Nuääri ɛn ɣöö car ɛ can mi di̱i̱t gua̱a̱th thi̱n kä Kuɔth Nhial mi bɛ kɔn ka̱m raar ɛ can nɛmɛ mi ci kɔn can kɛ jɛ mɛnɛ. Gua̱a̱th thi̱n kä Kuɔth Nhial mi bɛ ji̱ kɛ piny ni ɣöö riɛk ɛmɛ bɛ ka̱p piny wi̱i̱dan ŋäc Kuoth cuŋni jɛ cikɛ kɔn kɛ ɣöö ŋäc cieŋädan ëë tuɔɔk ɛ rɔɔdɛ kä ŋäc cieŋädan bi thuɔ̱k ɛ jɛ. Ba bɛ la̱r kɔn com rɛy thaak mi cär kɛn ɛmɛni kɛ ɣöö ci kɔn cieŋ ɛmɛ ci kɔn cop. Kä pal ni kui̱ gan kɔn diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛ kɛ lɛl ɛ di ɛ kɛ yi̱i̱rɛ kɛ kuac lɔaac. Kä dee gan ni ka̱ŋ ma kan bä dee bä la̱t tɛ̈th lɔaac bä kɛ thaak mi cär kɛ thaak ɛmɛni. Gua̱a̱ndan tëë thi̱n kɛ ɣöö ci kɔn liŋ ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk dee wec ci ka̱ŋ ma kan ɛ cɛ gul te thi̱n. Tuɔɔk ɛ cɛ te thi̱n. Kä thuɔ̱k mi nhɔk Kuoth amäni dap bä pal ni gua̱th diaal ɛn ɣöö ral ëë ci rɔ tuɔɔk rɔ cɛ nyɔk. Ral ëë ci rɔ tuɔɔk rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔk. Gaat Nuääri kɛn bini riɛk in di̱i̱t in te nhiamdiɛn in näk kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär in go̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛran ɣöö ci dhɔl Nuääri dee cɛ dee mi te ni kɛ wut. In ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö nɛn ɛ wut Nuäärä. Jɛn i̱ Nuääri ɛ kɛ cäŋ ɛ la cankä kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kän Kuoth Nhial ram jakä ɣöö ba ca ran. Ji̱n ɛ ji̱n can kä Kuoth ciɛ mɛ cuc kɔn ɛ kɔn män Nuääri ca riet i̱ wi̱dan Kuoth Nhial kä ɣöö jɛn bi kɔn wä luäk ɔ kɛ lia̱a̱ gan kɔn thil ram bi kɔn luäk ɔ lä. Ɛ jɛn bi kɔn luäk ɔ kɛ lia̱a̱ dööran thil ram bi kɔn luäk ɔ lä. Jɛn ram mi guɛcä can tëkdan canɛ kämɛ. Tɛ̈th lɔaac rɛw dee man män Nuääri kɛ kui̱ dee kɛ la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Man män Nuääri mëëdan nɛ a cɔl ɣöö man män Nuääri diaal ɛ kui̱ döör. Ci kɔn ben tekɛ di̱t kɔn di ci bɛ rɛy gurupädan. Mamadan Elizabeth Nyatöt Waŋ cɛ bɛ lar ɣöö kɔn kuanɛ cɔl man män Nuääri kɛ kui̱ döör. Man män Nuääri kɛ kui̱ döör naŋ kɔn kɔn män Nuääri diaal mɛ cieŋ kuɛn kɛ walɛ ŋuɔ̱t dee mi naŋ jɛ. Dee la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä Canada ɛ kuäär malä puɔth jɛ. Ɛ la nɛmɛ gat kä ci nɛ lɛp ciɛ duŋda ëë duŋdun ëë duŋ gankun ëë duŋ gan gankun. Ciɛ duŋda kɔn muɔɔrikun. Ci nɛmɛ kɔn tekɛ kɛk mëëdan kɛ mandan Thɛɛr Nyanya Puɔc cuɛ ji̱ pi̱i̱ wä bɛ lät kä män ci män tekɛ kɛk ɛ tɛ̈r rɛy dhuaar Nuääri kɛ Thɛɛr Nyanya Puɔc. Ca lat ɛmɛ canɛ lat. Canɛ gua̱dɛ canɛ cɔp mɛ cäŋ ben kɛ mal ciɛ mëë man ni kɔn lat mëëdan ɛ jɛn kumɛ South Sudan ɛ kua kɔl ɛ ben ni thi̱n ɛ walɛ mɛni ɛ jɛn ɛ lät kɛn kɛ yi̱t ɛ ŋuan. I̱ cikɛ niɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cin mëë kɔn nɛn kä man ni kɔn mëë ko̱ tuɔɔk kä Nathɛr ɛ mɛ cieŋ mi ci lat pän ni dhɔrɛ ɛ ca cieŋ mi di̱i̱t cɛ bä lät kä man män Nuäär diaal kɛn man ni kɔn tëë ku dhɔl ɛ thɛt kä kä Gambɛl. Mi ci raan kɛ guic kä bidio ni kiɛn tëë kɔn kɛ man ni kɔn ti di̱t lɔ̱ŋ. Kɛ ŋi̱c kɛn ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ kä gat gan kiɛn bi kɛn lat ɛ la kɛn thop kɛn paliɛn thop kɛ lat in däk kɛ lat kɛ kä la kɛn bieyni kiɛn. Jɛn ɣöö do̱r com. Jɛn ɣöö do̱r gɔaa. Ci kɔn baŋ ti ci kɔn bä lat kööm mëëdan ɛ la dhui̱ni. Nyabuny Bol ɛ ri wi̱i̱da gua̱a̱m ɛ kä Europe. Lät Nyamakal Juɔl ɛ dɛ kä Canada. Lät Thɛrɛ Nyadɛŋ Kuɛl ɛ dɛ kä Australia. Lät ci mi cɔal i̱ Thɛrɛ Nyacien Ga̱a̱c lät ɛ kä Malaysia. Lät Martha Nyatiɛm lät ɛ wi̱c ɛmɔ mi cɔal i̱ Ethiopia ni. A te ci rɔ ku mat kɛɛl kɛn diaal ɣöö bikɛ lät kɛɛl. Ca baŋ tɔ̱ ca kɛ cu jek ɛ nyit mɛr kɛmɛ ni nyi man an nyɛ wal cuarɛ jɛn ci baŋ tɔ̱ jek ɛnɛ. Cu ram mi ci rɛwdɛ jek cua raan Canada ni Nyamakal Juɔl. Cu ram mi ci secretary jek cua raan Europe kä män Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni Nyabuny Buth. Cu ram mi ci amin thunduk jek cua raan Australia ni Thɛrɛ Nyadɛŋ Kuɛɛr. Cu raan commissioner cua Thɛrɛ Nyacien Ga̱a̱c kä Malaysia. Ci Martha Nyatiɛm cɛ kɔm mi dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk mi jek jɛ. Ci mɛrɛ dee bi cɛ kɔm mi dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk mi jek jɛ kä Kenya kɛɛliw. Ci kɔn ben kä man ni kɔn ɛ ɛldɛr kɔn. Mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱n cieŋ Nuäärä mi di̱i̱t mi ɛldɛr bi mandan ca kuany wurɛ wi̱c ɛmɔ mi cɔal i̱ Canada biɛ jiäk ala Elizabeth. Elizabeth Nyatöt Waŋ biɛ jiäk ɛ jɛn gua̱a̱th te man ni kɔn diaal ci ni ba kɔn bɛ luäk ɛ cär gɔw ti bi wä dhɔl Nuäärä nhiam. Mi ji̱n bi rɛy wec ɛmɛ kä America bi mandan ni Nyacar ɛ Gatkuɔth kɛnɛ mɛrɛ Nyapal Muɔ̱ɔ̱n bikɛ ben jek mi ji̱n cieŋ Nuäärä mi di̱i̱t. Mɛ mamä ni kɔn tɔ̱ bikɛ ben jek ɛ kɛn di̱t kɔn. Kä man mɛ Nuɛri kɛ kui̱ döör. Ɛ wänä kä Australia. Ɛ bäni kä Europe ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ la ram ci tekɛ baŋ kä Nuɛri diaal kä man mɛ Nuɛri diaal ca baŋ tɔ̱ ca kɛ ka̱m Nyaboth ɛ secretary kɛ a lɛr diaal kä mɛ Nuɛri. Cɛ secretary diɛn cɛ jek mɛr Nyaboth. Ci kɔn bä tekɛ baŋ bä kɛ nyɔk bä ci nyimandan ni mɛr Nyagat ɛ Nyayuɔr cɛ pa̱nydan bä cɛ jek rɛydiɛn. Wänä kä Australia, wänä kä Malaysia, wänä wi̱i̱ kɔn kɔ̱kiɛn. Diɛ Kuoth Nhial diɛ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛ kɔn bä la wuni bä cikɛ baŋ di gɔw bä ci kɛn kɛ jek. Dee man nani jɛ kɔp kɛ kä ŋa̱t jɛn kuäär ɛl dɛn mi di̱i̱t bä mi kem nɛ bä kä man mɛn wee diaal kui̱ döör cɛ baŋ tɔ bä cɛ kɛ jek. Mɛ di bi ti dee jaat thi̱n ji̱ nɛ kuany kɛn kua̱r diaal tini wä nɛ kä kua̱r cuɔp jɛ naŋ rɛw ti te wi̱c. Jɛn wee ca nhɔk i̱ dhɔn wee rɛw ben kɛ. Mɛ Nuɛri bikɛ yi̱k ja̱l kɛ. Mɛ Nuɛri liak gankiɛn bi kɛn guic kɛ. Ciɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ tuɔɔk kä Bentiu bi nɛ ŋa̱c ɣöö gat kɔ ka̱n a Bentiu ni bakɔ riet pal bakɔ cop kɛnɛ com dɛn ɛ com kɛ. Cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä bakɔ ŋa̱c jɛn ɣöö gat kɔ ka̱n a kɛn rɛy lɔɔkä bakɔ pal ɛ cop kɛnɛ com dɛn ɛ kɛ com kɛ. Cɛ tuɔɔk inɔ bakɔ pan gak bä bakɔ pal ɛ cop bä kɛnɛ com dɛn ɛ com kɛ. Cɛ tuɔɔk bä rɛy ji̱ keny bä bakɔ pal ɛ cop bä kɛnɛ com dɛn ɛ com kɛ. Tɛl ca go̱r man män wee diaal bä wä kɛ wä nhiam. Tëëkɛ ti kän kɔn ni cop ti go̱r wä bi Kuoth Nhial kɛ ja cop kɛ ni ji̱ ram mi ti gua̱a̱r dämäni man yɛr i̱ palä kä cakɛ ji̱ welcome kɛ lɔc Nuɛri mi di̱i̱t in wä ber kä man män Nuɛri diaal mi ji̱n cieŋ Nuɛri. Ce̱tkɛ mɛ ca lat kɔn mandan man dɔ̱ɔ̱ndan ni man Yuta. Cuɛ lat ɛ ɣöö nyɛ nyaadä ɛn män Nuɛri dee ti ni ciötdɛ jɔ̱ɔ̱cɛ. Ce̱tkɛ mɛ ca lat kɔn mandan ni ti bi kɛ nyɛ kui̱th ɛn ɣöö kɛn män Nuɛri di ci dee ti ni ciötdɛ jɔ̱ɔ̱cɛ. Te ciötdɛ kä diɛn män Nuɛri. Di̱t kɔn ni ci lɔcdiɛn dɔ̱ŋ pi̱c ɛn ɣöö bakɛ lät. Ca lat bä kä nyimandan bä ni Cɛrɛ Ja̱ny bä kä Australia kɛn man nyimandan kɛ kɛn nyimandan ɛ ŋäc kɔn ni Nyamuɔc Mamadɛ. Cikɛ lät ɛ bum kɛn män Nuɛri ci kɛn wä kɔn män di̱t kä Australia ci ciöt adɛ pa̱k kä man män Nuɛri diaal ɛ kui̱ döör bakɔ mi dam ɛ go̱n ɛ ben ɛ la thi̱n bakɔ cop. Ma man diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw diɛ la tɛ̈th lɔaac. Ala wec mi tëëkɛ dieet ɛ kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ 2020 cikɛ mɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn cɛ nɛy nöŋ män ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Ca ri̱n mi gua̱a̱ lar ɛmɛɛt ɛ bi gua̱a̱ cɛ wä mi ci kɔn ben kä group. Canɛ kɔn ɛ thom ni riet palä ba rɔ̱dan moc kɛ riet Kuɔth banɛ ti go̱r kɔn kɛ dee kɔn ɛ ku lat ɛ kui̱ döör banɛ ku lɔ nyɔk ɛ lät ni kɛ jɔak. Dee mɛr ɛ bi gua̱a̱ dee la tɛth lɔaac mi cär kɛn ɛmɔni. Kɛ ram mi ci mi gua̱a̱ la nɛ Kuɔth Nhial bi kuäär mal jɛ wä cuɔlɛ ala ciaŋ cuŋni kɛ kui̱ döör mi nhɔkɛ jɛ bɛ te raar kɛ jɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kɛ ram kä kɔn wä diaal ran ti ɛ päk luäŋdɛ mi Kuɔth Nhial ɛ ka̱mɛ mi lät kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱ latdɛ mi tëë cänɔnɔ. Ɛ puɔth baŋä Kuɔth ɛmɛ a wä kä nɛ kɔn diaal ti la dhɔl Nuääri mi la lar ɛ dhɔr mi ro̱ŋ thi̱n. Ni kä Bentiu ni kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny ɛ dhɔr luaar thi̱n. Liakɛ rɔɔdɛ ta̱a̱ kɛ cieŋ mɛ mi cärä kɛ wal ŋuɔ̱tdɛ mi ta̱a̱ kɛ cieŋ kä ŋuɔ̱tdɛ mi gaat kä tekɛ ni cuŋnikiɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn dɔ̱riɛn mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛn ti göörä wä bapɛ la̱t kɔn. Kɛ nɛy nɛmɔ cɛ nɛy kɔmä kuanynikɛ cäŋä jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk kä pay in diɔ̱ɔ̱diɛn. Cakɛ rɔ ben com thirɛ walɛ kä mi cärä kɛ walɛ ca rɔ nyɔk ca nyɔk lip ɛ group dan. Cakɛ ben muɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal cakɔ com kɛ tëk in dee wäkɛ do̱r nhiam. Cakɔ bɛ la̱t. Te dee dee nyɛ kɔ̱ŋ ni buɔl mi ŋäc jɛ tëë kä Kinyɛ mi ji̱ ram mi di̱i̱t cieŋ rɔɔdu kɛ jɛ jɛ ram mi la waŋdan kɔn nɛy diaal te kä Kinyɛ kɛɛliw. Kä di̱t mɛn mi ji̱n diet ciek ji̱n ɣal diet ciek mi di̱i̱t mi duaal. Kä community Nuäärä mi dee yɛ guic ɛn ɣöö dhɔl Nuääri dee tëk di ca ji̱ go̱r kä ji̱ ram bi guic ni jɛ nɔmɔni. Ram mi bo̱o̱th mään diaal ɛ diɛn thäŋ mi ɛ nyimandan ni Mɛri David Duɔl biɛ kuɔ jɛ bɔ. Yɔ mi kui̱c ɛmɛ bi Nyatiɛm bä biɛ jɛ bä kä Ethiopia mi ciɛ yi̱k nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö bɛ tekɛ gi̱ri̱k mi yuɔr piny kɛ lia̱a̱n cuc kɛ gaat yɛ mɛ nɛ kä Ethiopia ni nɛ Kadith yio̱w nɛ a jɛ Kadith nɛ a thol ciɛ yiëë thia̱k nɛ yio̱w ŋuan jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö män wee te kä Ethiopia män nhɔk la lɔ̱ŋ. Inɔ bä ci nɛ ben jɛ bä nyi tëë te kä Khartoum bä. I̱ ɣöö kɛnɛ cɔ̱ɔ̱n yɛ thɔr biɛl kiɛn ɛ di̱t bi kɛn bi kuan kɛl a thi̱n bi ŋuni kɛl a thi̱n bi kɛn nöŋ dee ni gua̱a̱th te dee ni thi̱n kä buɔth. Lan män Nuäär tɛ̈th lɔaac kɛ la dee ci kɛ lan mɛ kɛn Khartoum ni da̱k. Nyi di nɛ mɛ cäŋ ca kɔn pa̱r ruëëc ɛ raan Kuoth do̱r Nuäär ɛ kɔn pa̱r ruëëc. Ji̱n mi ca ji̱ pa̱r ruëëc ɛ raan mi ci dun lat puɔ̱ny Kuɔth ɛ te nhial mɔ kɛn ji̱ pa̱r ruëëc. Mi la lɔcda tɛth. Kä nhɔakä jɛ pi̱i̱ ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär cɛ lɛ kuäär mi göörä kä cɛ lɛ yio̱w ti göörä kä raan. Kɛ ci Kuoth cak cäŋ cak tɛt cäŋ cak car kɛ bä rɔ lät kä. Ini gua̱a̱r dee lät thi̱n. Cä ram dee ŋuɔ lɔcni ma buɔy kɛ dee nuɛri dee kɛn tiɛk dee nuɛri mi gua̱a̱r jek dee nuɛri cäŋ a lɔr jɛn la tiɛkdä kä jɛ la tɛ̈th lɔcdä mäni thilɛ tɛ̈th lɔcdä diɛn. Thilɛ kuäär göörä i̱ la̱tdɛ kɛ göörä kuäär no thilɛ la̱tdä. Göörä ɣöö nuɛri ɛ kä bä kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ car kɛɛl. Bi nuɛri riɛk kɛ tekɛ cin bi kɛn ɛ guic kɛ nuɛri riɛk kɛ tekɛ cin jɛnɛ. Ce̱tkɛ riet ëë thom ni cäŋɛ kä ca liŋɛ nɛy di nyin ŋuan ɛn ɣöö gat kɔn ti kä kumɛ cual ɛ ŋot kɛ bä bɛl nɛ kɛ. Kuanɛ kɛ mec pälikä ɛ kɛn ɛ ku lat kɛ kamdiɛn kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ca ruac thi̱n kɛ ko̱o̱r run kɛɛliw ni ma mal ya ruac thi̱n kɛ ko̱o̱r run kɛɛliw kä cɛ lɛ gɛr gɛr ɛ rɔ kuɛ wä gɛr kä Kuoth kɛ ci Kuoth Nhial jiök kɔn jiök lɔ kam mi ŋäc cut. Mi cɛn bä la la ɣän la duŋdä. Ɛ la cut dee duŋ Kuɔth. Wär kɛnɛ cäŋ dɛr cut dee duŋ Kuɔth Nhial. Cut dee duŋ Kuɔth Nhial. Ram mi liak rɔ kɛ kɔn bikɛ rɔ liak kɔn Kuoth cuŋni. Kɛ duɔ̱p bɛ gaŋ Kuoth nɛɛkɛ kɛ duɔ̱p bɛ guic dee dee gaŋ nɛɛkɛ. La mɛ thop ni pal kɛ kui̱ dhɔaran ɣöö nuääri te kä kumɛ kɛn ɣöö raar ti̱i̱ dee kɛn mat di ɛ bikɛ a kɛn ɛ bikɛ lia̱a̱diɛn guic lia̱a̱ na kɛ bi kɛn ɛ guic bi dee kɛn ɛ guic ɛnɛ. Jɛn bi thiec kɛ jɛn bi lat. Jɛn bi thiec kä Kuoth Nhial kɛ ci Kuoth Nhial kɔn jiön ba ciek pälikä kɛ kui̱da bädɛ ca kɔn jiök kä Baibol Jɔn. Ɛn ɣöö yɛn nyier Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ kɛ kui̱dä pa̱a̱rɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Pɛr kɔn kui̱ gankɔn diaal ti ci kɔn dap kɔn män weri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Pär kɔn kɛ kui̱ do̱ran kɔn nuɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Raan ɣöö ti gat jɛ la rɔɔdɔ liak kɛ jɛ mäni. Dhɔl mi ti gua̱a̱m ca rɛy wä nööŋ tin dee kɛn ŋɔny ni gua̱a̱n dee kɛn kɔn wä nööŋ rɛny mi dee kɔn ben cam. Gat du mi ci cuc ɣa̱c mi di̱t mi kap bi dee kap ɣa̱c du dee lath mi wi̱n ɛmɛ kɛ tɔŋ tɔŋ yɔ kuany dɔ̱ kiɛ ŋu dee kɛ nööŋ dee bi nööŋ cäŋ. Ci ŋuɔ̱t ji̱n kä shopping kä ci rom ɛ gat ji̱li kɛ ti gɔn dee kä gɔn ɛn dee kɛ nööŋ cäŋ dhɔru. Gat nuɔ̱rɛ nɔmɔni. Cɛ nɛn ni ji̱ jäl kɛ pa̱t ku kɛ lɔc nuɛrä mɛ gua̱a̱ cɛ cuk guic nɛ jäl a pa̱t kɛ kä Kuoth ɛ muɔc lat dee ji̱ kɛ wa̱a̱rä. Jɛn te nuɛrä nɔmɔ. Mi jɛn a pa̱t wec gaatkä. Ɛn wä kɔn cieŋ ni kɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kɔn ɛ te kɔn kɛ luth. Kɔn nuɛrä gua̱n luthä. Nuɛrä jɛ ram kɛl puɔ̱t buɔth ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuɛr cä buɔth ɛ latdɛ. Ɛn cä ben ga̱a̱c ki Ital kɛ ji̱ Ital a lɛp kuɛn Ital puɔ̱n ɛn a gaatkä. Ɛ jɛn ɣöö kuän ɛmɛ jɛn kuän ɛ bä wä ca ŋuɛ ŋuɛ com kuän ɛnɛ. Ala wä liakä ni gɔɔy kua̱n cɛl mi liakä kä kuän ni ɣöö di yɛ liakä kɔn kɔn weri. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Weri di ran kuän wä liakä kuan tia wi̱c ɛmɛ nɛnɛ. Ciɛ kuan kɛ gɔɔy a ciɛ kuan kɛ cuɔm. Thilɛ jɛ kä nuɛri nɔmɔni. Köŋi kɛnɛ kuän a buar. Jɛn kɔn la guic mɛtdan ku ja̱a̱ŋ diaal la jiɛc bi kul ben nyuur kudan kɛ dhɔt kɔn kuän ba cu kam kuän kɛɛliw bɛ ria̱ŋ a lɔcdɛ. Bɛ kä cu pa̱t wec mɛ ciɛ mani. Bɛ kä cu pa̱t wec mɛ thok a dap kɛ jɛ bi cu ben ŋa̱c ni thoŋ nuɛrä. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jur kɔn kuän kɛ kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ nuɛr. Ɛ kɔn ka nyuth culture an gua̱a̱ndan bä la mɛt tiɛ kɔn bɛ ra wä ala gan nuɛrä mi thil yɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw nɛ Kuɔth Nhial in gɔw dee ruac in thoŋ nuɛɛrä cä mi ruac na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in thoŋ ni̱n in thok jɛ lam ni. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw dee ruac ni thoŋ nuɛɛrä kɛ kɔn nuɛɛrä mi ciën kɛnɛ yɛn ɛ go̱rɛ bi thok da biɛŋ ŋa̱c. Ci nɛ a go̱o̱r lɔ̱ŋ ti nɛ kɛ tim kɛ thok ram rɔ diɛn thilɛ jɛ kɛnɛ ɛ kɔn ni nɛ a na tekɛ tim kɛ thokda. Kɛ go̱o̱r nɛ ɣöö nɛ diaal bikɛ thokda bi kɛnɛ ŋa̱c. Ɛ kɛn com ti go̱o̱r ɣöö dee ben com kɔn. Ɛ kua̱r kɔn ti bi la tuŋ ni ɛ walɛ. Wäni kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ kɛ lɛ rɛy malä. Kɛ lɛ rɛy malä. Tɛth lɔcda kɛ man mɛ nuɛr diaal mɛni gurum kä kɔ̱kiɛn tɛth lɔcda kɛ kɛ. Ɛn yɛ kuäär malä puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran. Kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnä mɛ cä lɛ pa̱r wi̱i̱ jɔ ɛ Kuoth cuŋni jɛ wä ma̱t yɛ. Kä mɛ cä da̱a̱k ɔ ɛ Kuoth cuŋni jɛ rɛk kɛ ciöt Yecu kuäär in di̱i̱t ɛnɔnɔ.